Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Wangui Ngirishe na uria uranyotera giturwa kia ugavana ni umwe wa aria meriga guthama kuma kiama kia UDA thutha wa kwaga kwiganira na uria mihango ya kiama kiu yaterebagwo. Wangui ni ataririe uria acokire kunyararwo ona thengia wa gukorwo anyitite itemi rinene hari gwaka kiama kiu na hokorio aige keheri-ini mite yake ya kuhuranira giti kia ugavana niguo kuhewa iguru kanya. Ngipingiro nginya kaunti cia ciana ciakwa ni undu wa UDA. Ngipingiro nginya yakwa natigiro ya musara mutheri ngipingiro ya roni kuria mbunge ngitigo ndite musara ngibeana kuria kwa UDA. Ngicoka ngirisia akiria akinyita mugunda gitu akiendia akinyita nyumba yale itu akiendia twake kiama giki kia UDA kinebebe sawa no rira turathire na mbere ogu kumbe nari mumbe kire kiigo. Ica ikuhi gavana Waiguru ni eriga kuria muingi kuma Kirinyaga ugacagura atongoria aria mari kiama-ini kia UDA ndumiriri ino ikionekana kuraraka Wangui Ngirishe uria uritie muingi gugacagura andu kiumbe noti kiama. Tunasema hao wenye wanazunguka wakisema ati ground inabadilika wawache kudanganya watu. Ground ya Kirinyaga ni ya William Samoei Ruto na Hustler Nation na chama ni UDA. Mondo okiagoa getegea kanata na nditenda kumwira inyume toka na ciama tukathura nacio no ciama ikora biathara ni mwigua ciama ne biathara mone kiama kwa ndenda kumwira atiriri agwa mundu UDA ona ni mwega ri mubeikura no agora UDA ona ndena mutekuga kona thuti omonde otwekera mix match na tuzimati kanate tuteko thura mathuti maguturukiria bururi witu Kirinyaga. Kuma Wangui Ngirishe athama kuma kiama kia UDA nionekanite gukorwo akimatie ngwataniro yake na President Uhuru Kenyatta riu akinyitirania guthina mbere na gutia mutongoria wa bururi. Mount Kenya tutina mutongoria rori rutana kingi rubura wa rukathira mutigetekera tugoro andu aitu kanate ni omundu thirikari ira ikora tiaithimeri etano gometea na ndiko ndi mubale project maundu ala kuranjira gandiri makuete na karatathi ndinjuga ni mamaenda kakirinyaga tutetherio tena thimu thamaki kanate. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi Wachege.